Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq laqkhaq caer-eu jeq aqjox-aer ghae-eu nga laer narhaq-eu garkawv mae. Kalizaq laqkhaq caer-eu jeq-aq, Miqyaer jawrgar jav mae. Jaceuq-eu sanqbof 16 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, daef-eu saflar garma tiq kanr nawr ngaq-anr toeqmaeq naeqlaf-awr, nawq-euq maeqshi ngar yajawr ngae laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Aqmyanluf laqkhaq caer-eu jeq nawq-euq armar laf-anr jav mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq ya-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqdir laqkhaq caer-eu jeq-aq, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq deuq mae. Saflar-euq arsiq deuq-aq, laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22, yawhuiq 5 yawnyir 22-anr aer-eu, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq laer aer-eu jeq-aq, heujeq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Laqkhaq caer-eu jeq mae. Nuisar of-eu jeq mae. Nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq mae. Ghawqshaq gaq-eu jeq mae. Yawmuiq jeq mr-eu jeq mae. Sarjax yif-eu jeq mae. Nuima nanqyuni ghae-eu jeq anr-eu jeq mae. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq anr-eu heudeuq mae. Heudeuq-aq, Yawsanr Miqyaer-anr nae dovle-euq arsiq pyeuf mae. Kalizaq pyeuf-eu khawf, heudeuq maqanr nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq arsiq heudeuq maqya siq. Arsiq heudeuq maqya-euq tsawrhaq, ngar Miqyaer yaq ma laer aerkhawf, mr gar sar gar haw nar, Miqyaer-euq arsiq heudeuq anr-eu maqanr-eu, siq-eu maqsiq-eu byacaevni mawrlar siqlar-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq ya-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 16 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq dawq baqdanae ngaq-euq nuima laqkhaq caer-eu jeq jav-eu ma. Nawr ngaq-anr dawq ngaeqcawq le ngae, yawqdawq navluf ngar narhaq geuf-eu ma. Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-euq zaq pyeuf-awr nawq-euq dawq baqdanae ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq byan-eu ma laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, shaqzanq keuvle khawf laqkhaq caer nya-eu mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsermr khawr-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu nuima-anr tsermr haw-eu jeq-anr yadaq ngae, nawmaf or nya lar taef-a laer siqnya mae. Nawmaf tiqjeq-iq maqya teq-ir-aer, nawmaf yawqjeq navluf kufni or coer-eu nuima byanlar ngae keuvni or or-aer jawr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuv yawhuiq 1 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, nawmaf nymq-mr tiqkhaeq lafkhoer shaq-eu yanq-eu hawr-eu tsermr haw-eu ghawqmya jeq-anr yadaq khawf laqkhaq caer-awq. Shuir-anr miqdzaq nae tsermr haw-eu lof-aer, shaq-eu yanq-eu heudeuq nawmaf-euq jan-eu nuima-anr tsermr haw taef-a. Nawmaf-euq jan-eu nuima-aq, piq-ir byov-ir nya-eu shuir navmaqtser arpoeq khav-eu mae. Nawmaf jan yif nar, Yeqsur Kali yaf Kali ngae, aqyawf jaceuq laf gar maqaer, yawshaef khanqsaer biflaf gar maqaer, taqhuiq taqmanr laf gar maqaer, ya taef-a laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, laqkhaq caertavni daq-eu ma. Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui guiqlanq khoer-euq lafkhoer jawrluf ma. Aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae laqkhaq yawcaer nya-a. Aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae laqkhaq yawr caer nya-a. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu baqdanae aqdui ornya lar-eu ma. Ornya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar-eu mae. Yawmuiq jeq mrnya-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae. Noeqtmq nya lar-eu baqdanae yashaf dawr-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr bifnaeq laf-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq nuima lafkhoer aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq tiqbyan ni saef-anr naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, Miqyaer-anr noeqtmq-awr daef-eu tsawrhaq deuq ya-eu mae. Yurdav yawhuiq 1 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, nawmaf maqya laeq maqya ca-ir ni Miqyaer nawmaf-anr hawnya pyav nya mae. Nawmaf iqbax taqhar maqya-aer, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer tiqbyan jav-eu jawrduq-anr laqkhaq caer tavni yajawr lerni aqyawf janrnya mae. Aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq Miqyaer taef-aer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae yawshaef khanqsaer maqaer, huiq-eu manr-eu jeq maqaer, baoq maqaer, uvlanr-eu jeq maqaer, ardanq bae ngae khawf, nymq-mr khawf, mqmaq maqbyav yarzir khawf, aqyawf-euq khoertav javluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjaev jeq, Kalizaq laqkhaq caer-eu jeq-anr aqdir khoeqgeuf lar nya-eu heudeuq-anr yanr-awq. Heugar aqdui-anr yaef jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq, naef Saqdaq-anr yayanr mae. Nyiq, khanqlanr-eu jeq-anr yayanr mae. Smr, nuikhanr maqshir-eu jeq-anr yayanr mae. Oe, guiqlanq-anr maqnoeq muiq-eu jeq-anr yayanr mae. Ngaq, nishawq-eu gharduq iqnan nae khanq bi lanr-eu jeq-anr yayanr mae. Kof, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq nya-eu jeq-anr yayanr mae. Siq, aqdir maqjan-eu jeq-anr yayanr mae. Yaeq, iqbax maqpyaeq naeq-eu jeq-anr yayanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu yaef jeq-aq, Kalizaq aqdir laqkhaq caer-eu jeq-anr khoeqgeuf lar nya-eu deuq pyeuf mae. Teumirnae heudeuq-anr yayanr mae. Tiqjeq-aq, naef Saqdaq-anr yanr-awq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer-eu, yanr-awr yawbeur beur-aer jawr-awq laer aer-eu mae. Yawbeur beur laer jawr laer aer-eu-aq, yanr-eu jeq maqngaer ni aqmyanluf nuima-anr noeqnoeq-aer jawr laer aermawf mae. Maqyanr nar, Kalizaq-euq laqkhaq caer-eu jeq-anr khoeqgeuf lar nya-eu mae. Naef Saqdaq arlaq jaqshir lof-aer dur-eu mae. Arlaq jaqshir-aq, jeqzaq-anr maqaer, tsawrhaqzaq-anr maqaer, kawfsaef jaq-eu laer joeqjoeq-aer can-eu mae. Teu-anr durni, naef Saqdaq yawqnan navluf aqdui-anr maqmuiq-eu jeq bimr ni, maqmuiq-eu jeq-anr sheuqanr-eu laer sanrluf mae. Jan-eu jeq-anr khoeqgeuf yurgeuf nyani sanrluf mae. Naef Saqdaq nawq-anr myavnuiv nae mawrlar mawrlar-aer sanr-eu muir-eu maqngeur-a. Tsawrhaq tiqpav na deuq-euq nuima nuinoeq-anr uvlanr-awr, khoerdeuq nae bikhoeqdov laer khoerdeuq-anr ghoe-awr, khoerdeuq-euq lafkhoer jawr-awr, Kalizaq deuq-anr muir-eu mae. Teumirnae, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aqdui yalavcoeq mae, yaghaqler mae. Tsawrhaq tsawrhaq-anr muir-eu shuir-eu mae. Naef dawrcoeni nawq-anr mawrlar mawrlar-aer lar-awr shuirlar-eu maqngeur-a. Teumirnae, yawkhav khav-aer yanr-awq laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Kalizaq-euq laqkhaq caer-eu jeq-anr khoeqdov nya-eu, lavcawv nya-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, khanqlanr-eu jeq mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Guiqlanq sharngae, aqcawq-euq gharduq sharngae maqaer, kharshar mawf-eu lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-awq. Aqdui teulof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr Yeqsur Kali lafkhoer bosav lavsav naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq laqkhaq caer-eu jeq-anr khoeqgeuf lar nya-eu smr jeq tiqjeq-aq, irsaq bisaq-eu tiqjeq hawr-eu smrmuiq bimuiq-awr, nuima bihuiq-awr, khanqsaer bijaev-eu tiqjeq, bidzaq bidawr luf-awr, nuima bihuiq-eu tiqjeq laer heudeuq nae khawf Kalizaq-euq laqkhaq caer-eu jeq-anr khoeqgeuf nya mae. Bimaeq bisuf-awr bishaq biyanq-eu heujeq nae binyaef suf-awr nae, nuima bicawv-awr nae khawf, Kalizaq-euq laqkhaq caer-eu jeq-anr khoeqgeuf nya mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, heudeuq dawqtawvluf-anr yanr-awr yakamq coer mae laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, irsaq saqdui dui-eu jeq-anr khawf, smrmuiq smrbaw jeq-anr khawf, kamq coer lar-euq ma. Jaqlof dawrlof-eu jeq-anr khawf, maef-eu shuf-eu jeq-anr khawf, baw-eu ya-eu jeq-anr khawf, irsaq irtaw jeq-anr khawf, heudeuq dawqtawvluf-anr ngar aqjox-aer daqpaq nga laer yawqjeq navluf siqnya lar-euq ma. Teumirnae, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq-anr ghoeghoe-aer, ngar dawqtawvluf-anr ciqdaq coer lar-euq ma laer aer-eu mae. Heudeuq-anr maq ciqdaq coer nar, laqkhaq caer-eu jeq-anr bi khoeqgeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq laqkhaq caer-eu jeq-anr khoeqgeuf lar nya-eu oeq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq-anr maqnoeq muiq-eu tiqjeq khawf pyeuf mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 18-anr hawsher. Aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Yawmuiq jeq yangae taef-aer Miqyaer-anr jaceuq nya-awr, shaqyanq keuvle ngae maqjaceuq nya nar, laqkhaq caer-eu jeq bi khoeqdov geuf-eu mae. Teumirnae yanr-awq. Yanr yanr-aer Yeqsur Kali lafkhoer yawmuiq-aer daefgar Miqyaer geufmawf-eu mae. Yawqjeq navluf-anr yawmuiq-aer tsermr haw-awr, yawmuiq jeq-anr nyaeftaeq taq-awr, yawhaiq yawqjeq navluf-anr gar jawqjawq-awq. Jaceuq-eu sanqbof 103 yawnyir 2 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngaq-euq nuima-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf ghawqshaq gaqnya duidui gar taqngaer. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, ngaq-euq nargawr dawqtawvluf lavtaq naeqlaf-eu mae. Shir-eu mirkhanq-anr maqya keuvni aqyawf ngaq-anr khawpir-awr, ghoer-eu gaq-eu guiqlanq hawr-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq biflaf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-euq laqkhaq caer-eu jeq-anr khoeqgeuf lar nya-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 34 lafkhoer hawsher. Khanq bilanr-eu jeq nae bi khoeqgeuf nya-eu mae. Nishawq-eu gharduq iqnan nae khanq bilanr-eu jeq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, nishawq-eu gharduq iqnan nae khanq taqlanr. Aqjeq mirnae aernar, khanqlanr-eu jeq-aq, nishawq-eu gharduq nishawq, iqnan-eu gharduq iqnan-aer javluf-eu mae. Nishawq-eu gharduq iqnan nae khanqlanr nae-aq, nawr nishawq keuvni yadaef keuv-eu laer siqcaev nya ma lor. Aqdui zir aqmyan yajir-eu laer tiq ghaq-iq maqsiq nya-a. Teumirnae nishawq keuvlar nar, nishawq gharduq khanqlanr khar ya taef-a laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Khanqlanr-eu jeq-aq, tiqnan gharduq tiqnan-aer javluf taef-a laer aer-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq zir gharduq khanq maqlanr ni, yawdaef daefdzaq-eu gharduq taef-aer khanqlanr-eu myaqdzaeq mae. Yawqha-euq saflar yadaef ler-eu zir gharduq maqshar noeq-a. Daef-eu saflar siqbur lanma-anr maqya puq-ir ni maqshar noeq-a. Saflar mqmaq maqbyav yazir Miqyaer naeq-aer yajawr lerni gharduq maqshar noeq ni, Miqyaer-anr maqjan ni nymq-mr tiqyir yadaef-eu lafkhoer yadzaq yadawr yadm yaghaq ni taef-aer sharnoeq-awr khanqlanr-eu tsawrhaq yaq myaq-eu mae. Naef saqdaq gar mr-eu Kalizaq-euq laqkhaq caer-eu jeq khoeqgeuf nyani, nishawq gharduq iqnan nae khanq bilanr, iqnan nae naef yaf navnuiv khof keuvni-euq gharduq bi sharnoeq-awr khanq bilanr-eu jeq nae khoeqdov geuf nya-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, yanr-awq. Aqdui daef ngae, aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer-anr jan-awr kakhof-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav yazir saflar yadaef-eu zir yawshuif ya-awr, Miqyaer naeq-aer yajawr lerni laeqhmq taq-eu heu huiqdzaeq mae. Teumirnae, maqshir-euq yawkaq yawdaef daefdzaq-eu gharduq khanqlanr-eu jeq, tiqnan gharduq tiqnan javluf taef-a laer Jarlif-anr aertaq-euq mae. Kof jeq tiqjeq, Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 3 hawr-eu 4-anr hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, tiq ghaq tirghaq caw pyaer pyaer-awr nuima huiq-eu lafkhoer tiqjeq-iq taqmr. Nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer mr-awq. Yawqha-euq ghawrmawr-anr navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq-awq. Yawqha-anr taf-eu jeq-anr taef-aer taqshar noeq. Aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq-awq laer aer-eu mae. Siqjeq tiqjeq, aqdir aqmar jan-eu jeq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, aqdui yawqhar yawqha ngar jan if luf ma lor, maqjan if luf lor laer yawmuiq-aer sharnoeq-awr tsermr haw laer maeqnaeq laf-eu mae. Yaeqjeq tiqjeq, iqbax maqshar pyaeq-eu jeq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 13 yawnyir 39 lafkhoer aer-eu, Morseq-euq zanrdawq khofdawq nae maqbi buq-ir nya-eu yawqjeq navluf, Yeqsur-anr jan nar, iqbax pyaeqnya-awr, Yeqsur baqdanae buq-ir nya-eu mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar-eu dzaeq, maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a, nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf maqpov maqpaq larni javluf mae. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gar tiqbuir lanma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir nae tiqnan shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir nae tiqnan shiqbuir lanma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Sharnoeq-awr cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr